izanyi zabo ajisu kwa zo halu tiama wusanya saro tikode wusangalo baba zati sashamaha besenyi sa zo trizolo globengami tikode ngalo zo unne kobe tizama pilama shawa kobe sema balama tishingalo jini kwa tsuko jinya zo sema bala tishingalo kolonye wusanya mine tsuza ta chunama be zati wusate mine kwa zifukalo yinya zobu shizake senye shailo mkoko dejo te sepaiso mkoko deji kane sashama hatenga mitsifula senye zobitletia nama zote shawa kenama sepaiso libeti mate zimu nama sashama hazo bijakwa yalo kulunye wusanya tejiete sazo wusatli miyema lebe zote juema henyikwa ngami sazo tiko de wusa juzama yiko sananya saru tiko de mapai zo yitialo kulaman na henyi kwanya sachama hayala mapai zo yiwo kulunyi zo halu tiama wusa bamanya shingala wusa bamanya chichi joalo chichi jo pudo imye mi joalo imynya nuningalo wusanya nuni ipingalo ikungalo ashipudo ipe ikuvibe abane domina tu atanya nuni jo tikangalo wusanya nuningalo iligilama ipe yile nuni za Sutet joma ngalo zonya nuni manga nuni timanya tijamudo ngamapudo zo tizu sutizo nini la khote zo shawa muama zote katselitsama zote nipfulitsama timanya nuni ngalo wosakwa bidolama nuni ipuile temati zote tikutse kasbalanya nuni ngama usanya zote alikutse kasbala pama zo swadalo kulnyi zanyi zabo sazu tikodi pai zo yema kwabe sazu tikodi usate zo shugama ite udu twema ite zo zema ngalo tete shezo temu glamanya usanya nuni ngama pudu zo ngame tizu tizo nini la kokunama nini ko binja shukunama zo tema glatia mangalo ashipudu ngabanya nuni usate udu tiama zonya nuni majote subio dizakwa majote zo halu tiamanya yingungalo baba zati sachamaha be sazo titiza sazo tikude wusanya iwa tizo nekwa nuni ko be dale ko tialo zo minetu da zama lebe baba te wakwanya zati mya to majo thama lebe zo zati wusate wakhote sachamaha be baba wusanya mya to majo ashipudu ngala iwa kunekwa nuni libi dalo chuiba majo Joga nuni majo nuni joga tui majo kulunye zo hinko kwa choroto shikwa chobajo zabe televi yete sunne kwa usa kwa bidulama nuni donama yaujelo miatoma ni hema majobe usa nuni te so pita sunyi soshinama yaujelo kulunye sazo tiko de usa paida zo yema kwa be sazo tiko de usa ta zo udu tema ite shuga malebe usanya nuni ngama lebe zunga me zo tsujama henyi kwa nuni phabi janama nuni ka pinja shubala nama zote mugla te mangalo minetama kwa no alikitsembua be masini shenya fusuvu manama ajete no enyi no likitsembua masilango be zisha sule bata malebe zo bogunya nuni ngalo ashipudunga banya nuni ka be zo satema nuni ka be zo jamanya yochimama chungalo kulonye usanya nuni ngama baba zati sachama ha usa sa zote kodwe usanya nuni ngama lebe zunya so tutu jamu henyi kwa nuni tagu kwa zashu balanama shatena kalo be ajisuda yinyi kunu shalo samo